Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Арсанукаев Шайхе вина 1930-чу шеран аьхка Ведан кӀоштара Дишни-Ведан олучу юьртахь. Цигарчу исбаьхьчу Ӏаламехь дӀаяхна поэтан бералла. 1944-чу шарахь нохчийн халкъ махках даьккхича, шен деца-ненаца Казахстане кхаьчнера Шайхи. Цигахь чекхъяьккхира цо юккъера школа. Цул тӀаьхьа финансийн техникуме деша вахара. Ша карьерзийначу говзаллехь жимма болх бан а ларийра иза, шаьш даймахка дирзинчул тӀаьхьа. Амма школехь волуш дуьйна долла самукъа стихаш язъярца хиллачу цунна ца лиира шен дахар финансийн органашца доза. ТӀаккха чекхйоккху цо Нохч-ГӀалгӀайн хьехархойн институт, нохчийн-оьрсийн меттан а, литературин факультет. Арсанукаев Шайхин кхолларалла кхечу мехкашкахь а евзаш ю. Цуьнан байташ араеллина балкхаройн, гуьржийн, гӀазгӀумкийн, гӀалгӀайн, казахийн, немцойн, оьрсийн, полякийн, туркойн, украинхойн, финнийн, хӀирийн къаьмнийн меттанашкахь. 13 нохчийн маттахь а, ворхӀ оьрсийн маттахь книгаш зорбанехь араеллина Арсанукаев Шайхин. Арсанукаев Шайхи юххера вевзаш хиллачеран дагалецамашца, шен байташкахь санна, догцӀена, кӀеда-мерза, къинхетаме, къомах мел доза деллачун само еш, оьзда гӀиллакхе чекхваьлла Шайхи. Кхелхина байтанча 2012-чу шеран бӀаьста Соьлжа-ГӀалахь. Тахана шуна хезар ю Арсанукаев Шайхин хӀара байташ: «Ненан доӀа», «Кхийти со», «Мохк бегор», «Дикалла», «Весет», «Ненан мотт». Арсанукаев Шайхи. Весет. Къоьжачу вай лаьмнийн дог кура баххьаш, вай тогӀеш шовданаш, бӀешерийн хьаннаш, дӀаэца тахана хьайн дола ахь уьш, дас весет деш хьуна йитина хазнаш. ДӀаэца ахь хӀинца дайша шайн цӀийца, заманан йохаллехь лардина латта. Даймохк хьайн дӀаэца, рагӀ хьан ю хӀинца, ден весет кхочушдан юкъаехке гӀатта. Ларбе мохк, хазбе и, ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. БӀешерийн къийсамехь са санна лардеш, таханенга кхачийна вайнехан гӀиллакх. ДоттагӀий хилла вай, вежарех тарбеш, орцана кхайкхаза кхочуш вай хилла. Лаьмнашкахь даима дина сий ненан, воккханиг лийрина жимачо деш гӀуллакх. РагӀ хьоьгахь ю тахана, вас ца еш дена, дӀаэца цуьнгара дай оьзда гӀиллакх. Ларде и, хазде и, ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Хазнашлахь хазна ю ненан мотт къоман, ненан мотт мел беха къам дуьсу даха. Ткъа нагахь мотт шелахь, къам лай дӀадолу, ненан мотт бицбинарг сийсаз ву наха. Нохчийн мотт и халкъан синхазнийн хьоста, къийсамехь ларбина массо а ханна. РагӀ хӀинца хьоьгахь ю, дӀаэций хьаста, ден весет кхочушде къонахчо санна. Ларбе мотт, хазбе и, ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Дикалла. И ма ца кхачийна хьенан, дуьне а дикаллех кхоьллина Дала. И маьлхан зӀаьнашца комаьрша Ӏена, тӀейоьлху догӀанца, лайчамашца а. Алийша, ванах, хӀай, алийша, хӀунда дац те вай комаьрша хазачу дашна? Алийша, доьху ас, алийша, хӀунда ю те вай дикалла кхоош вовшашна? Хьовсийша, стигал мел сирла ю сийна, мел цӀена догдика юьхь санна беран. Делийша, адамаш, серлонан синна, дӀалахке мархаш шайн яххьашна тӀера. Дикалла хьулйо вай дегнаш чохь вешан, дӀагойте бен дацар я оьгӀазалла. Алийша, хӀай нах аша, со кхета вайша, мичара яьлла вайн саьхьар писалла? Хьовсийша, нах, малхе, къежачу сирла, зӀаьнаршла бер санна безам хьарчийна, къежийша вовшашна цу маьлхан синна, вай адамийн дегнаш ду малхо латийна. Арсанукаев Шайхи. Кхетий со. Кхетий со. Эххар а кхетий со, хӀунда ду суна чолхечу дуьненахь атта. Кхетий со. Эххар а кхетий со, хӀунда кхочу ницкъ халонехь дог кура гӀатта. ГӀовгӀанийн дуьненахь цхьа лам бу тийна, цунна кӀел цхьа юрт ю, тӀехь бошмаш техкаш. Цхьа шийла шовда ду самукъане кхехкаш. Цхьа шира цӀа ду со даим дӀавоьхуш. Цу чохь сан нана ю, со варе хьоьжуш. Кхетий со. Кхетий со, эххар а кхетий, сан ирсан, безаман хьостанех кхетий. ЦӀеххьана кхерийна лаьттан дегӀ деге, эхь, латта, дийца хьан хилларг хьайна, ала хьан, хӀун ца там хилла хьо деге, я дог хьан лазий те харцо ца лайна, я атом иккхина мархаш ги гӀенах, я жима бер ги те къаьстина ненах, дестечун маьхьаро дина ша хьере, цӀеначу бӀаьргаш чу гӀоьртина кхерам. Ала хьан, хӀай латта, хӀун гира хьуна, доттагӀчо тешна бехк би доттагӀчунна, я меттахь дӀатесна шайн нана къена, сапаргӀат баха те кӀентий дӀагена, я къона безам ги осалчо Ӏехош, я поэт воллура харц дешнаш лехьош, бен доцуш лелачийн ги аьрта яххьаш, я ги те тӀехьашха тоха урс айдеш. Эхь, маржа яӀ латта, хӀун хили те хьан? Со орцах вер ву-кха, хьо дега ма дехьа. Арсанукаев Шайхи. Ненан доӀа. Моьттура суна сайн къанъелла нана, ехаш ю ца бевзаш дуьненан бала. Доьзалан дезарша хьулйина ане, ца хаьа заманах ойлане яла. Амма цкъа са тоссуш хезна цхьа тийна шабарш, со дӀахьаьжча хӀоьттина гора. ДоӀанехь куьйгаш шен стигал кховдийна, ницкъ болчу АллахӀе дехарш цо дора. Ӏара со тап аьлла, ненах цецваьлла, дехарехь дегочу озе ладоьгӀуш. Ткъа нана-м хьесталуш везачу Далла, йоллура даггара къинхетам боьхуш. Адамашна гечдар цо доьхура Деле, къинхетам боссабар дегнаш чу церан, доьхура нисбар некъ гӀуллакх дан меле, шайтӀанаша Ӏехийна галбевллачеран. Доьхура даггара Делах шен тешна, дицдар цо адамашна зуламе девнаш, Ӏалашбар бисинарш цхьалха де эшна, доьхура мацаллех лардар цо бераш. Доьхура меттахь цо латтабар кхетам, дуьненан паччахьийн тхьамданийн, къанойн, доьхура дӀабаккхар цо тӀеман кхерам, ца белхор шаьш бинчу кӀенташна наной. Нана-м сан ца ехи, цул тӀаьхьа еха, амма ду дехаш и цуьнан доӀа дехар. Арсанукаев Шайхи. Ненан мотт. Доьзалехь бийцар а, дастам а хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Совкъена бу дешнашца бац атта кхеташ, бохуш, и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀа цкъа соьга, хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потт. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхе, оьзда бу доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бека и, шех хуьлий хьан дега мерза. Мерза бу моз санна ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а ладоьгӀна цуьнга, услара даггара хестина и. БӀаьшераш хийла а ихна и бекаш, хьацарлахь къийсамехь кхиъна и бу, кхоьллинчу халкъана хьанала бецаш, даима ша хилла нохчийн мотт бу. Вай халкъан ойланаш, дахар а гӀийла, далха деш къийсамна гӀиттина цо. Нохчочун майралла, оьздалла хийла, зевнечу иллешкахь екина цо. Кхидолчу къаьмнашна шайнаш а санна, нохчашна шайн ненан мотт хьоме бу. Нагахь хьо ца вагӀахь хьайн халкъаца царна, хаалахь, декъазниг, хьо цхьалха ву. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Нагахь санна хӀара подкаст шайна тайнехь, дӀасаяржае хӀара шайн доттагӀашлахь, бевза-безачарлахь а. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна карладаккха луур дара шуна рогӀерчу тхан подкастехь. Цу тӀехь ас Ӏодика ю шун, марша Ӏойла.